sithung, chini bubagrani ima. Rokno omono tini nokno ang kok sana muchungo. Bwskangni 12 tarik, tini 10, khanani taini dinono chini moha rally wngnai. Tiprasani jotoni sai kotor kuthumlaimung panda. Chini bwskangni 12 tarigo chwng khlailainai. Abono rwksawino tini joto block committee rok joto amchaiono tinini simino awaimung panda taibo kwbang khai borok nongkhornani bagwi. Bike wngya khe ba gari malkhungni rally wngnai. Mo rally ekhaino chwng tongthoklai nongkhorlaimani ya. Kono khela dula khaiwi Kalibari o tongthokmani ya. Bubagra sob somoino kok thaisano sao. Chini bisingo chwng discipline, discipline maintain ma khainai. Chwng jodi discipline maintain khai manya hwnkhe, discipline jodi no maintain khlai manya khai, chwng kunu samung phano chari mangla. Boni bagwino ang tini nokno koinai, chini Simna block ni bisingo total 22 ta moto chini block tongo, mane o tongo village committee. Kunu village committee ni phano ba wngya twi. Twrwk twrwk khlai kaisa kuno osubida wngkha khe aro bathagwi naithok khlai bono tamo khlai tubui man abo chwng ma sai toklainai. Boni bagwi chini oroni YTF ni leaders rokno, chini oro block committee ni president tongo, central committee ni general secretary tongo YTF ni, district ni leaders rok tongo. Norokni saka o norokno chwng daityo rwjak kha. Norok ayang oyang guri phaimani yagulo chwng diboro mai khokni chalainai diboro khegwi phano chanani bagwi norokni bagwi chwng ready khlaijak. Aboni bagwi miking khainairok koro yaui. Bishes khe chini Greater Tipraland ni kokno chwng bisi ma sanai. Thansa ni kokno, bishes khe chini Greater Tipraland ni kokno chwng bisi ma sanai, thansa ni kokno ma sanai, mo samani bisingtwino chwng jotono naithok khlaiwi bwskango gari khungsa tongnai, jotoni se uklogo khungsa tongnai, kaisa saklainai, maje mote tei kaisa khe rwchapmung rinai, kwcharo je tongnai rokno naithok khaiwi norok lead ma khailainai. Aboni bagwi nongni uklok uklok chwngbo phai tongo. Jototuku sombok chwng miyabo chini borok gwnang EM Suhel bai salaikha. Chini Khumulwng ari tongnai chwng je Astabal thanani swkang chini block ni yang uttor galani borok Khowai chomoni puila bathaknai, borok nai naisingwi tubunai. Borok belai kheno khatung laijak Khowai, Pub, Poschim, Komolpur, Pub, Poschim, Koilasohor, Kumarghat, bebak no chini lama twi phainai. Miya ang officer no achuklaikha, chini Runel saheb tongo, borok bai achuklaimani yagulo bo nukjakha, belai khatung khajak wnglaijak. Amchaini joto gari tongmani, gari joto tongmani chwng bara ma khainai khaibai tongo. Chandi na sale ka auto pha ma talang nai. Ulo uling lai na twi kotor tormani hai. Joto ni se record porimani borok chwng ma karinai. Aboni bagwi nongni siklarokni chubamung khe belai ebong a dino je chwng je tamne bono chini volunteers rok chwng khanano rwna nangnai ekta group. Tai baki tongnai rokbo chini volunteers ni kokno no khnaui jara gari tlangnai rokbo ma cholinai. Bwrwi rokno chini Bolero pickup phang tong risa soriwi mane risa o pakri rwui rignai bishes khe chama thwibar chwla rok bo mankhai chini wngkha risa no pakri soroi joto pare prottek gari o no slogan marinai Bubagra ayuk lokthung, Greater Tipraland jotoi manthung, amtwi hinwi nai chini je manthai no twi kunu gari o phano ai nirial khe jeno thanglaiya twi. Kunu kunu jaga mwsawi se thanglai sinai borok. Khowai ni borok khe gari kotor tubui je mansak mwsai se phailai sinai. Karon chini last fight ni khanangnai chini prothom mohora khe ai 12 tarikh no nugui ontoto Bharat ni Pradhan Mantri.